Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Патшалӑх пулӑшӑвне тивӗҫнӗ ҫемьесем патӗнче ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов хӑнара пулчӗ. Пурӑнмалли майсене лайӑхлатма вӗсене ялсене аталантармалли федераци программипе килӗшӳллӗн укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Ку ҫӑмӑллӑхпа камсем усӑ курма пултарасси пирки пирӗн сюжетра. Эп кунта уроксем тӑватӑп, а кунта эп ҫывӑратӑп. Вуннӑри Евгений хӑйӗн пӳлӗм пурришӗн хӗпӗртет. Йӑмӑкӗпе шӑллӗ валли те вырӑн ҫителӗклӗ кунта. Ҫӗнӗ ҫурта Муркаш районӗнчи Журавлевсен ҫемйи 2 ҫул каялла куҫнӑ. Унччен 10 ҫул ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле пурӑннӑ. Пӗр вӑхӑт телейне хулара та шыраса пӑхнӑ. Хула пурнӑҫӗ килӗшмерӗ. Ялта хӑнӑхнӑскер. Каялла хулара пӑрахса региона ӗҫлеме кайса килсеччӗ. Каран колхоз ертӳҫи улшӑнсассӑн пирӗн колхоз ҫирӗпленме пуҫларӗ, вӑйланма. Каялла колхоза килсе вырнаҫрӑм. Вот хальхи вӑхӑтра колхоз ҫинех тытӑнсарӑп, ҫывӑрӑхсем ҫук, питӗ лайӑх ҫӑмӑл условисем пур, укҫи-тенкине вӑхӑтра тӳлеҫҫӗ. Федор Суворов ячӗллӗ хуҫалӑхра механизаторта тӑрӑшать, Ольга почтальон. Ҫамрӑк ҫемье 2011 ҫулта патшалӑх пулӑшӑвне илме черете тӑнӑ. Кӗтнӗ парнене тепӗр 4 ҫултан тивӗҫнӗ. Ялсене аталантармалли программӑпа Журавлевсем 972 пин тенкӗ ытла илнӗ. Укҫана федераци тата республика бюджечӗсенчен уйӑрнӑ. Журавлевсем ӗҫрен хӑрамаҫҫӗ, хуҫалӑхӗ пӗчӗк мар. Икӗ ӗне, вӑкӑр, сурӑхсем, кроликсем, чӑх-чӗп усраҫҫӗ. Ялта тӗпленнӗшӗн халӗ пӗрре те ӳкӗнмеҫҫӗ. Турай ял тӑрӑхӗнче патшалӑх пулӑшӑвне тивӗҫнӗ ҫемьесем тата пур. Пӗри ҫак вӑл Журавлев Федор Петрович, тепри Орловсен ҫемйи. Вӗсем ҫак икӗ ҫамрӑк ҫамрӑк ҫемье ертӳҫисем иккӗшӗ те паянхи куна ял хуҫалӑхӗнче, ҫак Суворов хуҫалӑхӗнче пӗри комбайнер, тепри комбайнер помощник пулса ӗҫлеҫҫӗ. Ял поселенийӗнчен пулӑшу паратпӑр документсем пуҫтарма тата учета тӑрма кашни ҫул пӗр е икӗ ҫемье. Вот паянхи куна пӗр ҫемьене каяллах ҫын пек программӑна учета тӑрма Учета илтӗмӗр, документ пуҫтарма хушрӑмӑр. Вӑрнар районӗнчи Ҫӗньял Хапӑс ялӗнчи Давыдовсем те патшалӑх пулӑшӑвне тивӗҫнӗ. Пысӑк та хӑтлӑ ҫуртӑн никӗсне вӗсем 8 ҫул каяллах хывнӑ. 2015 ҫулта тӑватӑ ачаллӑ ҫемье миллион та 227 пин тенкӗ илнӗ. Калаҫке пысӑк пулӑшу пулчӗ. Атту пулсан тепӗр виҫ-тӑват ҫула тӑсӑлса кайчӗ, наверное, ҫак стройка пирӗн. Унта та ун чухне те пӗтерместӗмӗрччӗ. Ача ҫуратиччен Оксана Санары агрофирмӑра поварта ӗҫленӗ. Мӑшӑрӗ строительство организацийӗнче вӑй хурать. Ялта та хуларинчен кая мар пурӑнма май пуррине Давыдовсем ҫирӗплетсех калама пултараҫҫӗ. Ҫуртра мӗн кирли йӑлтах пур. Туслӑ ҫемьен ӗмӗчӗсем пысӑк. Ак ҫак тӑрӑхра эпир гараж лартасшӑн-ха ӗнтӗ. Унтан кӑшт унталла карта пулать-ха ӗнтӗ пирӗн пӗчӗк карта. Кунта халь площадка тӑватпӑр терӗмӗр машинсем валли. Машин илесшӗн-ха ӗнтӗ кайран. Со временем пока машини ҫукрах пирӗн тоже. Многодетный пулсан вот йывӑртарах машинсӑр илесех теппӗр-ха ӗнтӗ пӗчӗккӗн пухкаласа. Вот гаражне туса пӗтерсен тротуарный плитка сарасшӑн пӗчӗккӗн пулсах пырать пулсан теппӗр-ха турри пулӑшсан. Программӑна хутшӑнма ялта агропромышленноҫ комплексӗнче социаллӑ тытӑмра ӗҫлесе пурӑнакансен, ҫав шутра ҫамрӑк ҫемьесемпе специалистсен ирӗк пур. Пӗлтӗр ҫапла майпа 169 ҫын пурӑнмалли майсене лайӑхлатнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Анастасия Евгеньева, Виктор Степанов.